Fàilte chun prògram againn an-diugh. Abair spòrs a bhios againn an seo. Bidh ceathrar a' gabhail pàirt anns a' phrògram againn an-diugh. A bheil sibh deiseil is deònach? A-nis, am britheamh againn airson an latha, Màiri Glè Mhàiri. Haidh, ò haidh, a bheil an fhalt agam a' coimhead ceart gu leòr? Uill, an-diugh, bidh na còcairean a' dèanamh seann reasabaidhean Gàidhealach. Ò, agus tha mise a' coimhead ri sin oir tha an t-acras orm. Aig an toiseach, tè a thighinn le reasabaidh gu math sean is saillte. Innis dhomh beagan mu do dheidhinn is na tha thu a' dol a dhèanamh. Is mise Lady Guga, agus an-diugh tha mise a' dol a dhèanamh Guga. Tha deagh ainm agam airson an dish seo. Feumaidh Guga a bhith agad agus gu dearbh barrachd salainn. Gu dè an fhalt sin? Am bi deagh chothrom agad a bhuannachadh? Aye, bidh teans mòr agam, cho fad 's a tha gu leòr salainn ann. Ò, chan eil fhios agam air sin. Coimhead air an fhalt aice. Agus a-nis, tè à Eilean nam Brochan. Cuideachd, tha deagh ainm aice airson a' dèanamh brochan eadar-dhealaichte. 'S e am brochan agam am brochan as fheàrr san t-saoghal. Seall seo. Stew blasta is glè mhath dhut. Uill, tha seo a' coimhead gu blasta. A-nis, airson am pìos sònraichte agam. Ò mo chreach-sa thàinig. Abair brochan a bhios ann. Saoil, an dèan i brochan dhen bhrochan? Càit a bheil Katie Kelpie? Bu chòir dhi a bhith an seo. Tha trì diofar seòrsan de fheamainn agam an seo. Fhuair mi e an-dè sa mhadainn. Gu dè nì thu leis an sgudal sin? Chan eil dad ceàrr air feamainn, tha Gàidheil air a bhith gan ithe airson ceudan de bhliadhnaichean. A-nis, le fàileadh uabhasach, Mrs Trosh le biadh gu math eagalach. Innis dhuinn dè tha thu a' dol a dhèanamh. Uill, aig an toiseach, feumaidh tu trosg agus sgian mòr geur. Ach nì an t-ùghdar dhut airson seo. An uair sin, tha thu a' gearradh dheth an ceann mar seo. Nach e an t-earball a bha sin? Bi sàmhach, cò an còcaire a tha an seo? 1 mionaid air fhàgail. Feumaidh sibh a bhith deiseil airson prìobadh na sùla. A-nis, faodaidh gach duine a thoirt na dise suas gun bhòrd agus faodaidh sibh a fuireach anns an seòmar bheag. Dè tha ceàrr ort? Òisich? Òisich, òisich, thusa nad òisich, fàileadh nan Guga ort fad na h-ùine. Lady Guga. Fàileadh trosg ort, mar gun tèid thu a-mach sa bhùth. Sguir, sguir sin. Sabaid, sabaid, sabaid. Thusa nad òisich. Càit an sabaid? Thig an seo. Òisich! A-nis, bidh na farpaisich air ais againn. An cuir sinn làmhan ri chèile? A-nis tha an t-àm airson neach-buannaichidh. An tè a rinn an dish as inntinniche, as blastaiche, as fheàrr. Bobina nam Brochan! Càit a bheil am brochan? Tapadh leibh. Gun an ath uair.